selamat pagi. Mari makang. Happy nasi goreng yang punya makang. Kan dapa lia? Dia bilang pica kata tadi malam. So bagitu. Pica-pica santang komang tadi malam. Oh, kalau pe ayam nih. Ini ayam asam manis, beda deng kemarin. Kemarin kita makang manis sekali ya. Ini bukan lipstik, sayang. Ini cupang. Cupangnya Alfian. Martabak. Guys, sebentar Tante Lala live di Brownies, eh? Sabantar siang. Dia ada di Manado, sayang. Aulia nda datang. Yang jaga pa Aulia, Alfian pe ade. Alfian pe ade cewe. Gaga tante pe lipstick. Ini lipstick buat dari Alfian pe cupang. Biar mo makang apa, nda mo tahapus. Iyo, sarap skali makanan torang. Ini yang ambe buah. Semangka. Tante kalo mo kamana-mana nyanda mo pake. Tetap tante la tau itu, so jo komen-komen. Justru ngoni pe komen ini tu membawa apa ya? Justru ngoni pe komen ini tu yang mo bapancing orang. Kalo memang tante dirampok, berarti belum tante pe rezeki, no, berarti so dorang pe rezeki itu, biar jo. Allah tau tante insya Allah masih boleh dapa beli. Oh. Cuma satu no katu. Kalo biar cuma dorang rampok nda masalah, mar tante pe nyawa tu itu yang bikin tako. Terus yo komen-komen, ngoni pe komen itu membawa provokator. Orang tau itu. Kan namanya ini Jakarta, bukan apa. Terus jo komen-komen. Seakan-akan dok ngoni so jadi provokator pa kita pe live. Nda mungkin tante la mo pake di jalang, gila. Ngoni lia di mana tante la ada bapake-pake kong sementara tante la tampil? Dulu tu hari kasana kamari deng motor. Dari Jakarta ka Bogor nae motor. Mar dulu komang nda pake barang mas. Nyanda, insya Allah nyanda. Punya samua Allah yang so ator itu, sayang. Ngoni mo bakomen orang mo bunuh, orang mo apa, terserah. Itu samua Allah yang so ator. Ya, kalo memang torang mo mati deng cara bagitu, cuma satu, insya Allah husnul khotimah. Stel-stel bakomen, stel-stel bakomen. Supaya kata dorang pe komentar itu membawa provokator. Hah? Pagi-pagi ambiar. Sabantar pagi-pagi ambiar. Mar, mo tayang nanti hari Senin. Kalo ini hari live di Brownis. Baru di hari The Onsu, tapi tayang nanti hari Selasa. Yang nge-live hari ini cuma Brownies. Apa jelas itu ya? Iyo, kwa. Jadi so jo bakomen. Kalu ngoni pe komentar itu cuma suruh haga orang supaya mo baniat jahat pa Tante Lala. Kalu mo batogor itu kwa di komen di WA to. Deng kalu memang katu so Tante Lala pe jalang hidop so bagitu ya, so bagitu. Yang penting cuma satu, mo bagimanapun torang pe cara mo mati, tapi cuma satu, kasiang. Mudah-mudahan husnul khotimah, cuma itu, no. So nyanda manis ngoni pe setang-setang, eh, so nyanda manis ini te. Bae Tante Lala bawa samua, pe, mar kalu Tante Lala bawa samua, ododo. So menjadi toko berlian Tante Lala. Tante Lala pe galang-galang mas Dubai ada se tinggal di rumah. Yang ada pake cuma biasa no ini. Tante Lala hari ini tiga acara, Pagi-Pagi Ambyar, Brownies, dengan Diary de Onsu. Tapi yang live cuma Brownies. Yang Pagi-Pagi Ambyar itu Tante Lala mo live hari, mo live. Tante Lala mo ba beking, Tante Lala mo hadir di Pagi-Pagi Ambyar hari ini, tapi akan ditayangkan cuma hari Senin. Tapping, tapping, tapping. Ah, baru yang live hari ini cuma Brownies sabantar siang. Kalau Diary de Onsu akan ditayangkan hari Selasa. Yang live hari ini cuma Brownies. Baru ta so mo bacapat ne. Jam 10.30 so di sana. Wah, dikira sekarang baru lama itu. Bagi saya cerita ini. Saya bacerita. Bikin ganggu suasana ada balai. Kalau mau lempar di Solo. Yang Innova. Oh, kasiang. Ta bapikir-pikir anak. Pokoknya abis ini langsung pulang dulu to, baku selesaikan urusan. Tante La, berapa 1 gram? Pokoknya Tante La nintau sayang, berapa gram mo berapa gram. Cuma Tante Lala tau 700 berapa itu? 700 berapa su 1 gram? Ya, 700 lebe ni, tos 700 berapa? Pokoknya Tante La ada bili pa Ma Haji Dini Hasiru yang di Manado. Yang di jualan, depe nama Instagram Jualan Fei Hasiru. Tante La pe linta, ya ada, so ada Tante La pe linta, aduh, tuh, yang so jam 8 lewat, so 8.30. Langsung Mbak Bianti selanjut baroko di sana, eh. Oke, guys, ne, sudah dulu, ne. Nanti insya Allah jangan lupa ngoni tonton Tante Lala sabantar live di, kasih. Ngoni tonton Tante Lala sabantar live di Brownies. Kalau hari Senin, Tante La syuting hari ini Pagi-Pagi Ambyar no, tapi nanti ditayangkan hari Senin. Tapi kalau untuk Diary de Onsu juga syuting hari ini, tapi nanti ditayangkan hari Selasa. Oke guys, ne, bye bye. Makasih.